Sen katiyan kasi niya hebang hezo di lo bisa ini zun zong azolo igen hezo igen bai du ha sa dia ba san ge pa bu nang rong si ni tang ke yong kami si so te hi ve ta lung nang ke tin hem dong le ka yan he de ni na sa am ta do ke ding a dong nang rong ka sunga na ka sit na ding lo si ding ta ke ding a dong kadmumon na din katache ni unay si tu si tan nagyan kay de si lương thing thing hiền ahi wangin kon chen pat de ne don bu thai de sun kati za ne don bu thai do ta dong na si gen thai ta ta no sangin ve la na sangin na pi ho dong gen thai za in la nga dong ka gen thai do gan long kito do thei do ba nang hin ko ka be la ina ti dem ti bu ngai ko chi riêng in chi ding ne ka I ko ve chi ya chi tan anh nói thích thể dòng thế nào bố biết bố lại không thì tôi thì tận